Bien, he sentido un poco de dolor en el pecho. Un poco. Últimamente. ¿Puedes señalar en dónde, en qué parte se Aquí, por encuentra? esta zona. Ah, muy bien. Entonces, mira, ocupamos revisarte cómo se encuentran los ruidos del corazón. Entonces, te voy a hacer una pequeña exploración, una revisión para que todo se encuentre en orden. ¿Me permites explorarte? Sí, adelante. Bueno. Muy bien, señor. Me va a apoyar con un movimiento. Sí. Se va a voltear hacia la izquierda, ¿sí? Y así como cuando dormimos. Entonces, Ujú. pues, te acomodas, por favor, hacia la izquierda. Y me permites aquí para poder ingresar. Ahí. Ok. Excelente. Vamos a hacer otro movimiento. Sí, una disculpa. Se va a sentar y se va a hacer un poquito más hacia el frente, inclinado. Una vez que esté sentado ahí, y ya le doy la indicación de la respiración. ¿Sí? Con cuidado se sienta, por favor. Muy bien, señor. Entonces te vas a hacer un poquito inclinado, vas a respirar profundo, pero no vas a llegar al tope. Cuando yo te diga stop, te detienes de respirar. Bueno, entonces a ver, respiramos. Stop. Saca el aire. Vamos a hacer lo mismo. Vas a respirar. No vas a llegar hasta el tope, sino que vas a detenerte cuando yo te dé la indicación. Respira. Stop. Listo. Muchas gracias, señor.